Oh, Rocky. Oh, nanglo. Oh. Konat abang paleji ne? Ne jirpo atum along damri, iba pine kam ma? Oh, kam abang ke lapulo, itum riso ejang hamphang asong along kacherap chetongdun alam tak chethan sinang. Ai ko ne apor avelo bon ko, ne pine jirpo atum pen chechak detlo anke ne jutdamji pusi matha. Oh. Te, halatum aphan khobor tha, halatum aphan, latum apor do mane ne apor avelo ko ne pu journey ho. To, te, bachok. De. To. Ai ko, mita Karbi kalidet ma la jo. Ai ko Clark, mong ke hamphang asong ke kacherapdun ke ning hang pikiri. Ni, ne lahai, ni dok tu. Kalai, kalai. Hei, ko laso along pini sa si vangve rek ko la ho. Monit ta tiko. Oi, Chapong. Lo hong lo bo. Oh, sop sui. Kali pamo he. Dak tovar along mong vehan chetong nok. Anke rong riso ejang atum program do pine pine pu alam lo he. La hamphang asong along cherap chetongdun nang pu alam, aphuthak pu alam lo he yo. Amatsi alam so lapu chingkilo, amat vanglong dere lo. Hei, ko la, hele. Chingthur, lahai monit aphan itum koson nangthan ponpo la ho? Laso alam lo tiko. Itum ove kimi itum jongsi thanthe pulote than abang amatsi avelo. Nonke kesar atum ke akam klem un-elo, bidi sori sing pilun thekchotpo. Ai ko Pangri, tumi tiki neta sop soi matha kesung krung ke dolo ko. Oh, pipo ne. Nehem ne bong ko, tuition fee ta chipi mo ave, anchot ta lilang. Hem chevangji aphan tangka ave. Bonta, kesi itum kanghon pen ajok, ne bong pinen ke hem chilong pakan no. Lasi neli kesi mana chururi ta dun-e. Oh, lasi kesi itum aphanta pachingthurji aphansi bor-idun nangpo nelitum ta. Lalo, Karbi Anglong along prekjam prekjam ahamphang asong aphan kachoro dam ni dolang. Oh, laso alam lo, lasi nelitum ta un-an pen ke bor-i mate cherapdunji aphan itum ta chibor-i pon nangpo. Kalang, kalang. Halatum aphan kachepangthurji aphan. Kengsang aso atum along ke chelang ke chelangdun me vik vik lo ko. Kalang lo ko, latum along kecho ta chodun long vik vik le. Ahok do latum along ke. Ya chelangdun vik mati ko. Oh. Ram vik lahai atum along he. Lahai amu vangve atum along hedi. Ne lahai hamphang asong keklem to ho, ne lahai atum along klemdun tungte. Le ve ko lahai ne klemdun tungte lahai atum along. Oi, kalang sang sang. Nang ili hamphang asong aphan kasorsar ni. Sorsar si mati kon itum ke. Ne karjulong lok mati kon. Het tu kumar lila pugli lang ha. Mane chu lapu netum thangla ni chepin thedin atum aphan mane ningje pusnai koite. Tumsi. Chekomara kechok chelo ili Karbi hamphang asong along kacherap chetongdunsi chethan nangpo. Korte. Ne kadokave netum si chokche detlo. Alam abang ke netum ta lapu nangkethan bom vangbom hedi. Nanglitum do pu ta chini lapen nelitum si ladak bai chokchelo diya deno pu sar ta lo. Oh, kalang. Lapen netum methang Karbi akhei hian mati di. La, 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 la. Chokche detlo, sorry lo de. Neli sitame chokche detlo, direct pen ke Karbi hian aphan pote. Iri abang e uthai thedet nai pulo, neli choklo. Chokchelo. Nelitum kadokave ta methang Karbi hian mati di. Ladak non ephrangji kevangji aphan abang nelitum bor-i pon thurong nai. Lapu. Las non alam abang ke ilitum ning stiver donang. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Nelitum KRC ahin pen choningri alam theke lapu henlo. Labangso a short video kabonda pon lake hamphang asong along cherap chetudun nangji pu alam aphuthak. Lasi chokche lele do-an ke chidia pon seroi nang. Lapen nelitum a channel along like nangpidun tha, lapen comments nangpidun tha, lapen nanglitum jongsi nelitum a channel subscribe kre lang pulo tangte nang subscribe